Аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе Чӑваш наци конгресӗ ҫӗнӗ проект пурнӑҫа кӗртет. Унӑн тӗллевӗ – тӑван халӑх йӑли-йӗркине ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлипе хаклама вӗрентесси. Аваллӑха упраса малашлӑха ӗненсе проекта Андриян Николаев космонавтӑн тӑван ялӗнче Шуршӑлта уҫма йышӑннӑ. Мухтавлӑ ентешӗмӗр ҫуралса ӳснӗ ҫӗр ҫинче пуҫарнӑ ӗҫ ӑнӑҫлӑн пурнӑҫланасса шанаҫҫӗ ӑна йӗркелекенсем. Ку тӑрӑхри халӑх чӑнах та аваллӑхпа ҫыхӑннӑ ыйтӑва пысӑк тимлӗх уйӑрма тӑрӑшать. Алевтина Петрова ертсе пыракан Ҫутӑ ҫӑл фольклор ушкӑнӗ чӑваш йӑли-йӗркине упраса хӑварас енӗпе тимлет. Иртнӗ икӗ ҫулта кӑна вӗсем 100 ытла ӗҫ-пуҫ ирттернӗ. Ялти артистсем халӑха концертсемпе, хӑйне евӗрлӗ спектакльсемпе савӑнтараҫҫӗ. Пирӗн ҫак пӗтӗм программа чӑн-чӑн чӑвашлӑх ҫине никӗсленнӗ темелле. Вырӑнти культурӑна упраса хӑварас тесе тӑрӑшса ӗҫлетпӗр. Ҫав енӗпе ӗнтӗ эпир ялти пӗтӗм ватӑсемпе темелле ӗнтӗ. Эпир хамӑр та ҫамрӑках мар-ха, но пирӗнтен те аслӑ ҫынсем пур ялта пурӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗтӗмпех ҫырса илсе, ҫавсене тӗпе хурса ҫакӑн пек питӗ интереслӗ халӑха кирлӗ постановкӑсем лартрӑмӑр, лартатпӑр. Халӑх кӑмӑлне ҫӗклени артистсене хӑйсене те савӑнӑҫ кӳрет. Культура ҫуртӗнчех вӗсем авалхи пурнӑҫпа паллаштаракан курав йӗркеленӗ. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Анатолий Мясников та чӑваш халӑхӗн пуян тупри ан пӗттӗрччӗ тесе халӗ самай тӑрӑшмаллине каларӗ. Айтӑр пурте кар тӑрса упратпӑр хамӑр йӑла-йӗркесене. Шуршӑла Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем пысӑк йышпа пынӑ. Вӗсем ҫӗнӗ проект хӑйӗн ҫимӗҫне патӑр тесен мӗнлерех ӗҫлемелли пирки калаҫрӗҫ. Кашни чӑваш ачи ашшӗ-амӑш чӗлхипе тӑван халӑх историне, йӑли-йӗркипе юрри-ташшине, юмах-халапне пӗлме тивӗҫ. Хамӑрӑн тымарсене манманни ҫамрӑк ӑрӑва чӑвашлӑхпа мӑнаҫланса ҫирӗп пулма вӑй-хӑват парасса шанаҫҫӗ. Ҫак тӗллевсене пурнӑҫа кӗртессипе ятарлӑ ушкӑн икӗ енпе ӗҫлеме палӑртнӑ. Вӗрентӳ лекцисем, циклӗсем урлӑ лекторсем, экспертсем, ӑсчахсем каласа парӗҫ. Тепӗр енӗ республикӑри анатри тата тури чӑвашсен, республика тулашӗнче пурӑнакан чӑвашсен йӑли-йӗркисем пирки эпир тӗрлӗ мероприятисем ирттерсе халӑха паллаштарӑпӑр. Вырӑсланса пыракан чӑваш ҫамрӑкӗсене тӑван культурӑпа кӑсӑклантарас ыйту та темшӗн йывӑрлансах пырать. ЧНК пайташӗсем халӗ ҫак ӗҫӗн тухӑҫлӑхне ӳстерес тесе ҫӗнӗ енсем шыраҫҫӗ. Районсенче халӑхпа тӗлпулусем йӗркеленӗ чухне паллӑ ҫынсене йыхравлаҫҫӗ. Ҫамрӑксенче чӑвашлӑх туйӑмне вӑратас тесе эстрада ҫӑлтӑрӗсене чӗнеҫҫӗ. Хамӑрӑн йӑла-йӗркен вӑрттӑнлӑхӗсене упракан ал ӗҫ ӑстисен куравӗсене йӗркелеҫҫӗ. Шуршӑлти пултарулӑх ушкӑнӗ лартакан сценкӑсемпе спектакль тавраш шӑпах ҫамрӑксен кӑмӑлне ҫӗклеме пултаракан усӑллӑ ӗҫ пулнине палӑртмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Зоя Яковлева.